Atu komemora Loron Juventude Nasionál, Jerasaun 12 de Novembru hala'o atividade konsulta masál ba públiku. Konsultasaun masál ne'e ho tema jerál ho espíritu 12 de Novembru 1991, promove kriatividade no pensamentu krítiku foin-sa'e, hodi harii sosiedade kontribuinte no inkluzivu. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento hateten, atividade ida-ne'e la'ós atu halo kurativu ba sobrevivente 12 de Novembru sira de'it, maibé atu fó mensajen ba ema hotu, katak ema hotu tenke kuidadu nia an. Atividade sira ohin ne'e la'ós de'it atu fó lembra ou atu halo kurativu ba sobreviventes 12 de Novembru sira-nian, maibé atu fó mensajen mós ba ema hotu-hotu katak tempu to'o ona ita mós tenke kuidadu ita-nia an rasik. Atu nune'e ita bele garante nasaun nia sustentabilidade ba oin, husi nasaun nia ema, ema mak sé, ema mak ita, ita hotu-hotu. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun Organizadora Jerasaun 12 de Novembru, Nonica da Silva Gonçalves afirma, sira hetan konfiansa husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hodi bele hala'o atividade ba komemorasaun Loron Masakre Santa Cruz ba dala 32. Ami, Komisaun Organizadora husi Jerasaun 12 de Novembru, ne'ebé hetan konfiansa husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ne'ebé fó konfiansa mai ami dala rua atu bele selebra atividade komemorasaun Masakre Santa Cruz nian ba dala 32 nian. I atividade ne'e ami hala'o kada tinan-tinan, ne'e tinan ida-ne'e ami hala'o loke ba pai ho mãe sobrevivente sira hotu, no mós la taka dalan ba públiku, katak objetivu husi atividade ne'e atu bele pai ho mãe sobrevivente sira, se ita haree ba sira-nia idade ne'ebé ke avansa ona, atu sira bele hala'o tratamentu ba sira-nia saúde, atu nune'e sira mós bele kontrolu ba sira-nia saúde bele di'ak, atu nune'e tuirmai ne'e sira bele haree preparasaun husi Jerasaun 12 de Novembru ba sira-nia atividade ne'e rasik ho susesu. Atividade ne'e ami hetan husi MJDAC ou Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, ne'ebé maka fó apoiu tomak mai ami selebra atividade ida-ne'e, la'ós atividade ida-ne'e de'it, maibé hanesan atividade ne'ebé ke liu ona iha dia 27, 28 Outubru nian, no mós iha dia 7 foin daudauk iha semináriu nasionál ida ne'ebé mak realiza iha Palásiu Nobre, ohin loron mak hala'o konsulta masál nian, i tuirmai aban sei hala'o limpeza jerál iha semitériu Santa Cruz. Depois de limpeza ida-ne'e, iha dia 11, sei hala'o kalan reflesaun iha semitériu Santa Cruz, no mós atividade solene mak iha dia 12, ne'ebé ke sei misa iha Igreja Motael, depois de misa, sei marsa husi Igreja Motael to'o iha semitériu Santa Cruz, to'o iha semitériu Santa Cruz, mak sei hala'o atividade solene ne'ebé maka tinan-tinan ita hala'o, ou kari ai-funan iha semitériu Santa Cruz. Enkuantu sobrevivente Bento Ferreira sente kontente no agradese ho governu nia programa ida-ne'e, espera atividade hanesan ne'e bele kontinua iha futuru. Ami sente katak ami kontente ho governu ida-ne'e, maske governu anteriór mós hanesan ne'e. Ami agradese tebes ba governu. Se fó oportunidade ba ami sira hodi kaer komemorasaun ida-ne'e. Mós ami aman sira, nu'udar sobrevivente, ami agradese ba governu. Ami husu buat ida-ne'e labele para iha ne'e de'it. Tenke konsulta ne'e labele dehan iha loron boot komemora 12 de Novembru de'it. Komemora 28, 20 de Maio, 28 de Novembru. Tenke halo buat ne'e. Tanba ita-nia povu presiza atu konsulta ba ne'ebá, bala dala barak atu bá konsulta iha privadu, bom, sira presiza osan. Ba ne'ebá dala barak ita-nia doutór sira-ne'e às vezes sira antri kleur, sira labele ne'e. Ita halo ida-ne'e, atividade ida-ne'e para atu bele ita-nia povu sira mós bele sente katak komemorasaun 12 de Novembru la'ós ba ema 12 de Novembru. E ba ema hotu. 12 de Novembru hanesan sombriña ida ba juventude sira. Ne'ebé ami agradese tebetebes ba governu, no ba governu, instituisaun hotu-hotu. Liuliu ba ami agradese ba ministru Juventude nian, tanba hakarak ona fó oportunidade ba ami-nia oan sira hodi halo atividade ne'e. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.